Salam sejahtera, Taku, Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele! Modalidade desportu sepak takraw ne'e modalidade ida ita bele dehan katak orijen ne'e mai husi Malaysia, Tailándia. Nasaun sira iha Ázia ne'e reklama hanesan na'in, liuliu Malaysia ho Tailándia. Ne'e jogu ida ke uluk liu ne'e dehan jogu liurai sira Tailándia nian, Malaysia nian. Mas depois promove, promove, sai tiha agora daudaun, ita bele dehan katak tama ona World Cup. Iha tinan ida-ne'e primeira World Cup sei akontese ba sepak takraw iha Malaysia, fulan Maiu. Entaun, modalidade ida-ne'e tanba naran ida sepak takraw ne'e mai husi lian Melayu, sepak ne'e Malaysia, takraw ne'e Tailándia. Entaun sepak takraw ne'e dehan katak bola ida, jogu ida, ho modalidade homan. Homan ne'e tanba bola takraw ne'e mai husi rotan. Ninia orijinál ne'e rotan. Mas agora tanba tempu modernu, entaun bola ne'ebé ita haree ne'e, bola ne'e fábrika, husi fábrika, ho plástiku. Maibé jogu ne'e, ne'e modalidade ida ke ita bele dehan katak Ázia nian, i agora promove ona iha mundu. Istória kona-ba sepak takraw ne'e, iha tempu okupasaun Indonézia, jogu sepak takraw ne'e iha. Iha eskola sira, iha kurríkulu ida kona-ba sepak takraw, iha matéria, iha ensinu agora daudaun karik ita bele ensinu báziku ida ba terseiru siklu ne'e, SMP ne'e, uluk iha tempu ne'ebá ne'e iha kurríkulu iha tiha ona. Entaun momentu ne'ebá ne'e, ha'u rasik mós momentu sei iha eskola 90 e tal, 80 e tal, ne'e, aprende ida-ne'e iha eskola de'it. Ne'ebé eziste kleur ona. Mas infelizmente, iha Timor, depois de referendu 99 ne'e, ita la iha totál tiha. La iha totál tiha. Foin daudaun iha 2018 ne'e mak ita hahú inisia fali ida-ne'e. Ne'e mak ita hahú promove fali bola ne'e. Bola ne'e rasik iha Dili la iha. Sigma ne'e mak ami haree nia fa'an. Ne'e antes 2018 sira-ne'e, mas depois, kuandu ita hahú promove barak ona, sira mós komesa fa'an, fa'an ona. I agora daudaun bola sira ne'ebé iha ne'e, ne'e mai husi Federasaun Internasionál, husi Tailándia mak haruka mai ita atu uza ba promove de'it desportu ne'e iha ita-nia rai. Iha Dili ne'e, iha Timor ne'e, ita foin mak promove, hahú promove. Iha 2018 ita mai oin, ita promove uitoan. Ami dala ruma lori bola ne'e fahe iha eskola sira, mas to'o iha munisípiu. Ami bá iha atividade seluk, ami bá iha Lautém, ami fó hela iha mesi sira nua. Ami bá iha Same, ami fó hela nua. Ami bá Viqueque, eskola balun iha Dili laran, ami fó. Maibé, na prátika ami la haree katak ida-ne'e hanesan sira kontinua promove. Tanba ne'e mak daudaun ne'e, ita bele dehan katak iha Dili ita fokus ba alin sira ne'ebé iha interese ba ida-ne'e, agora daudaun. Mas ho intensaun ida katak neineik-neineik ne'e tenke ita promove. I ho tan apoiu be Embaixada Malaysia ne'e foin daudaun ne'e, halo konstrusaun ba kampu ida-ne'e, ita hanoin ba oin ita promove liután desportu ida-ne'e iha ita-nia rai. Primeiru, ita estabelese ona federasaun, ne'e mak bolu Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. I kuandu ita bá rejistu iha notariadu, ne'e signifika ita legalmente eziste hanesan federasaun. Ne'e signifika katak ita bá aprezenta i rejistu iha notariadu ho rekomendasaun husi Sekretáriu Estadu Juventude Desportu. Ne'ebé iha tempu ne'ebá ne'e, ministru atuál, Ministru Juventude Desportu, nia mak hanesan Sekretáriu Estadu, nia rekomenda i ami bá rejistu. I kuandu ami rejistu, ami tenta atu sai membru Konfederasaun Desportu Timor-Leste. Entaun, governu nia apoiu ba Konfederasaun Desportu Timor-Leste ne'e, mós kanaliza atividade balun mai iha Federasaun Sepak Takraw. Mas liga ho governu nia apoiu, foin daudaun ami lansa fatin ida-ne'e, Embaixadór Malaysia konvida direta Sua Exelénsia Señór Ministru Nélio Isaac atu mai halo lansamentu, inaugurasaun kampu ne'e. Infelizmente, Sua Exelénsia Ministru la iha tempu, mas delega ninia DG mai. Iha intervensaun nia apresia governu Malaysia, Embaixadór Malaysia, ba inisiativa ida-ne'e, i hatete katak governu iha disponibilidade atu promove modalidade desportu ne'e mós ba oin. Federasaun ne'e ita harii iha 2018, ami lansa ofisialmente iha 2019, mas depois tanba Covid intervein tiha, ita labele halo buat ida, ita foin iha 2022 mak ita komesa fila fali. Maibé ita konsege tama tiha membru Konfederasaun Desportu Timor-Leste iha 2022. I ami mós tenta tama iha ita bolu dehan International Sepak Takraw Federation, ho tan Asian Sepak Takraw Federation. Ami tama tiha sai ona hanesan membru. Tanba ne'e mak ita haree bola sira ne'ebé daudaun iha ne'e, ne'e apoiu husi ne'ebá. I aproveita tempu ne'e mós ami hakarak agradese governu Timor-Leste ba apoiu sira ne'ebé durante ne'e iha. I liuliu mós ba Federasaun Internasionál ho ASEAN, ASTAF ne'e. I ninia prezidente naran Datuk Halim. Foin daudauk bainhira kuandu nia haree ita inaugura kampu ne'e, nia kontente, nia fó parabéns mai Timor-Leste. I mós nia promete dehan katak loron ruma nia hakarak mai vizita Timor. I mós nia haree katak se bele tempu ruma mai ne'e Timor bele partisipa mós iha jogu sira hanesan SEA Games, kompetisaun sira-ne'e. Depois jogu sepak takraw ne'e iha kada tinan ne'e hala'o iha Tailándia, sira bolu Kings Cup iha Tailándia. Espera tinan ida-ne'e ho treinamentu sira ne'ebé daudaun ita la'o, ita promove beibeik, ke sé mak hatene karik iha konvite ruma ita bá partisipa ne'e, ne'e hanesan oportunidade ba ita atu promove desportu ne'e ba oin. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ita sai ona, ofisialmente sai ona membru Federasaun Ázia, membru Federasaun Internasionál, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, ha'u hanoin oportunidade iha para ita promove ne'e ba oin. Ida-ne'e sei hanesan preokupasaun boot mós ba federasaun. Hanesan federasaun hotu-hotu tanba dala ruma ita haree, ita ko'alia kona-ba desportu ne'e, liuliu polítika governu nian, sira seluk, sira haree dehan desportu ne'e mak bola kaki de'it, tebe bola de'it. Maibé na realidade lae, ko'alia desportu ne'e iha modalidade oioin. Inklui modalidade sira foun hanesan sepak takraw, ho modalidade ki'ik sira hotu. Ita fasilidade ne'e sai problema boot ida, preokupasaun boot ida. I ami hein katak ba oin governu halo polítika ida di'ak liu, apoiu mós ba federasaun sira hotu-hotu. Inklui federasaun sepak takraw karik ne'e hanesan tama iha lista governu. Para depois ba oin ita labele haree modalidade sira seluk ne'e ho matan sorin de'it, mas haree desportu hotu-hotu ne'e, modalidade hotu-hotu ne'e, sai tama iha polítika governu, tama ida-ne'e iha ita-nia objetivu Estadu ne'e, na tuir Konstituisaun hatete. Ne'e mak, ida mak lori bem-estar ba povu. Ita ko'alia bem-estar ba povu ne'e, liafuan ida filozofia ida dehan mens sana in corpore sano. Dalam tubuh yang sehat, iha isin ne'ebé saúde ne'e, iha espíritu ne'ebé saudavel mós. Tanba ne'e maka ita-nia porsentu boot ne'e joven. I atu promove joven sira-ne'e iha talentu barak, ne'ebé ke ita presiza promove mak dalan mak husi desportu. Ida-ne'e mak ita bele kria joven sira ne'ebé iha talentu, iha joven sira ne'ebé saudavel, para nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rain, ita-nia nasaun. Entaun, ha'u hanoin katak fasilidade ami sei limita, maibé ami apresia ba embaixadór Malázia, Sarjit, atuál embaixadór, ne'ebé ke konstrui ona kampu ida-ne'e. I agora daudaun ha'u haree depois de inaugurasaun kampu ne'e, joven barak interese, iha Oekusi telefone, sira hakarak lori ba. Iha Maliana, iha fatin seluk, eskola sira Dili laran mós balun kontaktu dehan lori, mas ami limita fasilidade. Entaun ami espera katak ami sei kontinua kontaktu ho embaixadór Tailándia, embaixadór Malázia, embaixadór Filipina, mós embaixadór Indonézia, tanba desportu ida-ne'e ASEAN nian. Ita mós daudaun ne'e prepara an hela ba membru ASEAN. Espera katak ita lori Timor ba ASEAN ne'e mós liuhusi desportu sepak takraw. Entaun, ida-ne'e esforsu ida, mas ha'u fiar katak ita loron ruma ita sei atinje fasilidade sira-ne'e ita bele. Agora daudaun ita iha kampu ida-ne'e, tinan hirak liubá ami uza kampu ida iha Raikotu, ne'e ba organizasaun ida naran YMCA ninian, maibé sira fó oportunidade ba ami, ami uza. Ami agradese ba sira, ninia xefe, señór António da Silva, koopera tebetebes. Mós iha UNTL, tanba desportu ida-ne'e ne'e, afinál, durante ne'e hanorin hela iha kurríkulu UNTL nian, Departamentu Desportu. Entaun mestre sira iha ne'ebá, liuliu ami-nia treinadór profesór Filo iha ne'e. Nia durante ne'e hanorin matéria ne'e, mas ao mesmo tempo uza mós kampu iha UNTL, halo treinamentu ruma ba desportu ida-ne'e. Ne'ebé ami hein katak ba oin bele iha konsesaun barak liu ba kampu. Planu ba oin, hanesan organizasaun hotu-hotu, federasaun iha mehi ida, katak modalidade desportu ida-ne'e bele promovidu iha ita-nia rain, i bele populariza iha ita-nia rain. Tanba hanesan ohin hatete katak ita bele lori Timor nia diplomasia ba ASEAN, bele uza ida-ne'e, tanba jogu ne'e, modalidade ne'e, ne'e ASEAN ninian. Tanba ne'e, ne'e desportu ida ke ita bele uza ba desportu sempre kontribui ba diplomasia. Tanba dehan desportu ba diplomasia. Entaun ita presiza ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami hanoin katak ita, ami-nia mehi katak loron ruma ita bele organiza ona kompetisaun, kampeonatu sepak takraw. Ami iha mehi hela se karik posivel tinan ne'e ami organiza. Bainhira ami konversa ho embaixadór Malázia, hakarak organiza ASEAN sepak takraw competition iha ita-nian. Ne'ebé embaixadór sira ne'ebé ASEAN hamutuk ho federasaun bele promove ida-ne'e. Ita iha fronteira ho Indonézia, ne'ebé ke Kupang Atambua tesik ba mós iha sepak takraw. Espera katak ita bele iha mós Fronteira Cup. Ne'e bele mós inklui ida-ne'e ba oin. Neineik-neineik ita hakarak kompetisaun sira sepak takraw ne'e mós bele akontese iha ita-nia rain. Lala'ok desportu, bele. Ami husi Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Lala'ok desportu? Bele! Sin, em primeiru, iha desportu hanesan área ida, ha'u-nia área kedas, tanba ha'u iha eskola iha UNTL, foti duni área desportu, departamentu desportu nian. Entaun, iha ne'ebá, ha'u hetan mós jogu takraw, iha kurríkulu iha UNTL, departamentu desportu mós iha, entaun ha'u hetan iha ne'ebá. Entaun, sai hanesan hakarak hili duni desportu. Desportu, iha kona-ba iha Federasaun Sepak Takraw, federasaun ne'e iha harii husi iha tempu Indonézia nian, entaun sira husi ami-nia coach sira, sira mós halimar, iha ha'u tama iha 2022, i no mós ha'u mós aprende lutu tiha ona iha área desportu nian, iha ne'ebá ha'u mós hetan kurríkulu ba takraw nian, entaun aprende ne'ebá. I depois ha'u mai envolve iha federasaun ne'e iha 2022. Sente di'ak, iha ami mós bainhira kuandu ami treinu, ami hotu, ami sempre iha bee mós fasilita ba bee nian mós iha. Jadi ami hein treinu de'it. Ami sente treinamentu durante ne'ebé mak ha'u la'o, sente la'o di'ak, maibé iha problema uitoan mak ami seidauk iha treinadór espesífiku liu ba iha parte iha sepak takraw federasaun ida-ne'e. Entaun iha tékniku difisil, ami hakarak duni hakarak aprende maibé ami sente susar tanba la iha treinadór espesífiku ba ida-ne'e, entaun ida-ne'e hanesan problema uitoan ba ami atu aprende. Oke, iha primeiru dezafiu ne'ebé ha'u hasoru mak hanesan. Iha primeiru ne'ebé ha'u tama iha federasaun ha'u aprende kada vez monu. Entaun maibé ida-ne'e mak konsekuénsia husi takraw tanba nia presiza, nia tenke uza saltu. Entaun ida-ne'e iha parte ne'ebá kada vez ami monu, no mós iha liman-ain kanek, maibé ida-ne'e hanesan buat ida fanu ami para hodi bele esforsu an nafatin, hodi bele halo jogu ne'e ho di'ak. Oke, primeiru atu dezenvolve di'ak, ami presiza husi ami-nia coach sira mós presiza simu treinamentu husi internasionál ou se bele koloka husi internasionál mai fó formasaun, hodi nune'e ami bele hatene di'ak kle'an liután, parte iha tékniku, tátiku, hodi bele dezenvolve di'ak tiha ona iha parte eskola, eskola, kada bairru ami bele dezenvolve di'ak tiha ona. Entaun ida-ne'e ami presiza formasaun di'ak husi treinadór husi rai-liur mai ou ami mak bá. Iha takraw ne'e ha'u-nia hobi duni, hakarak loos. Entaun ha'u hakarak atu sai atleta ne'ebé mak di'ak iha futuru mai. Lala'ok desportu bele. Ami husi Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Lala'ok desportu? Bele! Ha'u agora, daudaun agora eskola iha UNTL, ha'u departamentu rasik desportu, i agora daudaun semester 5. Téknika ida hanesan, baibain ami uza mak hanesan, oinsá mak atu bele kontrola bola. Oinsá mak atu bele kontrola bola, mantu ami mai diretu, ami mai primeiru, ami labele iha langsung tama joga, ami labele joga lai. Ami bele fahe na'in-rua, na'in-tolu, bele hamutuk, bele hamutuk, atu nune'e soe bola ba, nia bele kontrola, nia bele kontrola oinsá. Depois hotu nafatin forma hotu nafatin kontinua. Mai loroloron, loroloron nafatin kontinua. Depois de hotu oinsá mak, hotu atu kontrola bola, depois de atu rola spike. Rola spike ami koko, koko, mas difisil uitoan. Ne'e difisil uitoan, mas nafa, ami uza téknika ladún barak, tuir ami-nia treinadór nia, tuir ami treinadór nia komprensaun de'it. Lala'ok desportu, bele. Ami husi Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele! Tanba desportu ida-ne'e tuan ba mundu, maibé foun ba Timor, ne'e mak ha'u hakarak hatene kle'an kona-ba desportu ida-ne'e. Agora eskola, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Departamentu Edukasaun Fízika i Desportu. Tátika mak hanesan maneira oinsá ita bele simu bola ho loloos no didi'ak. Tékniku mak hanesan sepak sila, roll spike, ho gedeng, no seluk-seluk tan. Fasilidade di'ak, sepak takraw di'ak, no treinamentu iha ne'e di'ak, fasilidade mós di'ak, treinadór mós di'ak. Dezafiu mak hanesan bainhira ita treinu, ita sente bola kona ita-nia ain moras, ita fila ba uma sempre hanesan ita-nia isin sempre kolen tiha. Ne'e ba futuru mak hakarak sai atleta iha SEA Games. Lala'ok desportu, bele! Ami husi Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele! Ha'u hakarak desportu ida-ne'e tanba nia ne'e foun ba Timor. No mós ha'u hakarak promove ha'u-nia talentu ba futuru oin mai, hakarak sai atleta iha takraw. Ha'u eskola UNTL, Malaysia i Thailand. Sin, iha Asia, takraw ne'e memang tuan duni, maibé iha ita-nia nasaun Timor-Leste, ne'e primeira vez foun. Hakarak atu dezenvolve iha desportu ida-ne'e, primeiru atu sai atleta, ita tenke iha kriativu, tenke iha pasiénsia, atu nune'e ita bele sai ba atleta di'ak ba futuru oin mai. Ha'u mehi ba desportu sepak takraw ida-ne'e, ha'u hakarak sai atleta, hakarak treinu agora, para sai atleta di'ak liután iha futuru oin mai. Lala'ok desportu, bele! Ami husi Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele! Ha'u hasai kursu lisensiatura iha área Edukasaun Fízika, iha, ha'u foti duni ba sepak takraw. Ho nune'e durante tinan barak nia laran, federasaun seidauk eziste, maibé ha'u hanorin hela dixiplina takraw ne'e iha UNTL. Ho federasaun harii, ha'u bele treinu, no mós hanorin labarik sira universidade, no sira bele mai tama iha federasaun para kontinua sira-nia, promove sira-nia skill iha federasaun. Treinamentu iha ne'e, iha treinamentu ami bazeia ba oráriu ne'e ami la'o iha loron tolu, segunda, kuarta ho sábadu. Maibé tanba labarik sira preokupa sira-nia atividade, ami muda ba tiha domingu. Ami-nia treinu ne'e la'o iha domingu, segunda ho kuarta. Oh, sábadu ho kuarta. Ne'ebé ami treinu ne'e dala ruma loron ida ami mai treinu be téknik, ou dala ruma ami mai treinu físiku, haree ho kondisaun ne'ebé mak ami iha be materiál ne'ebé mak apoiu lori remata nia. Ne'ebé ami treinu ba be oinsá bele kontrola bola ho didi'ak, bele simu bola, bele remata ho didi'ak. Ne'e iha faze treinu ami ne'ebé Iha loron ida ami mai treinu tékniku, dala ruma iha loron seluk ami mai treinu tátiku. Ami uza oras ida nia laran ami bá treinu, depois oras ida nia laran ami uza bá jogu. Para lori hatene labarik sira-nia tátiku joga ne'e halo nu'usá. Oke. Entaun iha sepak takraw ne'e rasik, iha téknik primeiru maka sepak sila. Kuandu ita ko'alia kona-ba sepak takraw, dominante iha joga ne'e, kuandu sila iha ne'e mak bola ne'e moris. Kuandu sepak sila la iha, signifika bola ne'e, jogu ne'e la'o ladún di'ak, tanba wainhira atu kontrola bola, atu foti bola ba kolega, ne'e ho sepak sila ne'e rasik. Sepak sila ne'e signifika ita kontrola bola ho ita-nia ain laran, ita baku sa'e ba leten, signifika maibé ita kontrola ita-nia ain ne'e labele sa'e liu mai ain tuur. Ne'e tenke iha kraik. Depois ita-nia pozisaun ne'e ita tenke ain ne'e tenke fleksibel. Labele aas. Para bola ne'e tenke sa'e ba leten. Ne'e nia regulamentu. Wainhira ó hakarak obriga para ó foti ó-nia ain sa'e maka'as demais, dala ruma bola nia velosidade ne'e halai kruzadu, ba sorin, ba sorin. Mas kuandu uza téknika ida ohin ne'e, bola ne'e sempre sa'e ba leten. Ne'e téknik sila. Tanba nusá mak ha'u esplika sila ne'e mais importante, tanba iha jogu nia laran ne'e sila ne'e mak domina. Sepak cungkil mak hanesan ne'e, sepak badek karik hanesan ne'e, menapak mak ohin atleta sira hatudu hela katak tebe ho ain tanen ne'e, mas haksoit mak iha net leten ne'e, tau ho ain tanen ba tama ema nia rede, ne'e menapak. Sepak cungkil, inklui seluk ne'e, nia la iha diferente ho futeból nian katak ita bele uza kelen, bele uza petu, bele uza joga takraw ne'e, iha joga nia laran só liman mak labele kona bola. Wainhira kona oin mós bola ne'e moris nafatin. Ne'ebé téknik prinsipál iha laran ne'e, iha téknik sepak sila, sepak cungkil, sepak kuda, inklui mós remata. Remata, agora daudaun ha'u seidauk treinu sira tanba ha'u foin treinu sira iha Semes Keden. Tanba Semes Keden ohin be dala ruma média fó sai ona katak sira baku ne'ebé maka baku ho sorin. Mas ida Semes Gulung, ha'u labele obriga sira. Tanba ida-ne'e ninia tingkat cedera ne'e boot. Entaun sira sente ba bele, sira halo. Mas ita obriga sira tanba ou sira monu, sira ain naksala, isin naksala, ne'ebé ha'u labele obriga, dala ruma uluk ami prepara ba SEA Games ne'e, ami treinu iha be tasi ne'ebá, para dala ruma sira remata karik sira monu iha rai-henek. Karik aban-bainrua federasaun iha osan bele apoiu para tau netik be matras iha kampu ne'e, ami labarik sira remata monu labele saida, labele cedera. Ne'ebé iha téknik ne'e maka iha joga ne'e sempre akontese. Sepak sila, sepak kuda, sepak cungkil, sepak. Kalau tátika ba ida-ne'e dala ruma wainhira oinsá foku liu ba atleta sira oinsá bele aprende kontrola bola. Tanba iha joga ne'e sempre kontrola ne'e moris mak bola ne'e akontese. Tanba ita-nia nivel agora daudaun, ita tenke haree liu ba sira-nia kontrola, mas difisil kuandu ema labele kontrola, joga ne'e labele akontese. Entaun ha'u foku ba sira mak sira kontrola bola ne'e di'ak liu. Kuandu orsida ha'u klarifika sira, ida ne'ebé mak bele remata, entaun nia objetivu foku liu ba remata. Mas sira ne'ebé mak mais seidauk bele, kontrola uluk. Tanba dominante iha sepak takraw ne'e só kontrola bola. Sila. Ne'ebé tátika maka oinsá ita haree ita-nia kondisaun Timor. Tanba wainhira labarik sira mai iha ne'e ne'e, ita liga ba iha saida, eskola la, kurikulum la fó para sepak takraw ne'e aprezenta iha ne'ebá. Entaun labarik sira ne'e zero hela, mai mak foin aprende iha universidade, ne'ebé bazeia liu ba sira-nia talentu. Ne'e mak wainhira ha'u treinu sira haree ba kondisaun sira ne'e. Hanesan ne'e, federasaun agora seidauk eziste ekipa tanba ami halo preparasaun promove hela para aban-bainrua. Wainhira dala ruma iha federasaun sei halo asembleia para orsida jere ba distritu-distritu sira-ne'e, saida, iha ona membru, bele halo ona klube iha distritu, no mós Dili laran, maibé agora daudaun prepara hela. Para aban-bainrua ita bele loke ona, bele mós ha'u loke iha akademia, tanba UNTL mós eziste hela be Departamentu Edukasaun Fízika iha ne'ebá. Sira agora, sira-nia partisipasaun ne'e, sira mai partisipa Ami fó motivasaun para sira mai. Tanba federasaun mós dala ruma haree sira-nia kondisaun kuandu la'o dook, oferese netik osan para sira viajen. Tanba sira preokupa liu mak kondisaun sira la'o, sira-nia hela fatin dook, fatin ne'ebé mak sira treinu. Dala ruma iha Becora, sira mai to'o ne'e. Maibé sira nafatin fó an para sira mai treinu. Difikuldade ba iha prosesu treinamentu, ha'u hanoin ami só presiza mak ami-nia be, kada matras para ami bele lori treinu remata, tanba remata ne'e, dala ruma ami ba de'it tasi, ba de'it tasi. Se bele ami halo iha kampu, ami tau tiha matras, ami remata para, oh, kalau, kuandu estadu iha oferese netik matras para ami bele uza. Ya. Ha'u-nia liafuan katak joga ida-ne'e ne'e uluk tempu Indonézia mós iha ona. Ne'ebé komunidade barak mak dala ruma gosta hakarak joga. Federasaun la taka. Ami dala ruma ami-nia be oráriu treinu ne'e ami tau hela iha ami-nia be pájina Facebook. Loke para, ya, ami agora loke hela dalan para be komunidade bele mai para saida, bele mai treinu iha ne'e. Ami mós hakarak atu lori programa ne'e sai ba eskola, tanba ida-ne'e polítika federasaun nian. Para lori hetan talentu di'ak hosi eskola. Ami husi Sub Sektor Takro, Timor-Leste. Lala'ok desportu!